Selamat lemai serta berita bebasan bagi kita semua. Boleh aku Sima Tawil bab Buletin Ukas Iban 2 Oktober 2021. Batang berita, pelajar tumbuh anamit berguna amat dikena nempak komuniti ke Siro. Berpenau, engkau ngembuan pangkuk pengawal Dudi Ari. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Madah ke pelajar tumbuh anamit ukai seminar ngawul penyikap masuk sekolah primary aja. Tang kuya 7 ia dikena ngermai ke penemu kemungkur guna bapa pemansang pengawal ramah, runding kognitif engkau tubuh anak dikena ngepun ke puguk pengawal pelajar engkau ngintu pengelantang seumur hidup. Early Childhood Care and Education (ECCE) involves more than preparation for primary school. It aims at the holistic development of a child's social, emotional, cognitive, and physical needs in order to build a solid and broad foundation for lifelong learning and well-being. ECCE plays an important role to nurture caring, capable, and responsible future citizens. Kepala Menteri Madah Munyinya Maya berjadi ke Konvensyen Antarabangsa Sarawak Pelajar Tumu Anamit 2021 dengan cara digital bak kucing sari itu tadi. Kenukuya Perintah Negeri dengan UPS Menteri Pengintu Peniau Pengelantang Komuniti Uraindo, ruang bilik engkau pemansang Anamit dekat ngemeran ke pengawal nyedia ke perengka guna infrastruktur personal engkau suku ngagai supervisor tigawak bak palan pelajar Tumu Anamit. Sarawak through the Ministry of Welfare, Community Wellbeing, Women, Family and Childhood Development places great emphasis on the provision of facilities, infrastructure, personnel and supervisory support for early childhood care and education. Early childhood education has become the forefront in education, and Sarawak government recognizes the importance of quality education for all our children. Sarawak government is continuously looking into the professional development of Sarawak's early childhood educators in its quest to improve the knowledge and skills of practitioners and operators. Nangkan kenya ia madah konsep belajar engkau ngajar anak miat megapatu berubah serius engkau penyadi pandemik COVID-19. Furthermore, students in the new millennium have more access to information because they are more exposed to the rapid pace of technology. With the aid of smart technologies such as Google, YouTube, and Facebook, information can be obtained from anywhere and anytime. Apart from that, the current pandemic has forced educators to conduct their classes virtually via Zoom meeting, Google Meet, and video calls. Even our current convention is done virtually. Therefore, the concept of teaching and learning needs to change. The students of today are not like the students of yesteryears. Nyalai kuya raban pengajar patut nyikap diri engkau pengelandia dikena ngemuntang ke sidan napi pemar pelajar Jeman ke-21 engkau pandemik ke Bedung Rekai. Berita udah tu. Perintah Sarawak cukuran siang naga ngau munas ke rebis di negeri tu dengan cara ngemendar ke agi belanja sepenyampau 7.07 juta ringgit. Bak tahun tu dengan pelian pengerja pengawal program naga ngau munas ke rebis 2021. Menteri Perintah Menua ngau pengawal berumah Sarawak, Dato' Seri Profesor Dato' Sim Kuihian. Madah Perintah Negeri udah ngasuh Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak matau pemujur programnya. This integrated and collaborative rabies control program has resulted in the following. 1. A more effective rabies control program, coordination and facilitation mechanisms among government agencies. 2. Increased capacity to better manage and implement rabies control. 3. Heightened community awareness on how to recognize
and response to threat of rabies. Fourth, improve case management through cross-sectoral rapid response and integrated bite case management. Fifth, improve mass dog rabies vaccination, achieving more than 70% coverage of the dog population. Yang madah bunyinya maya berjadi ke Hari Rabies Sedunia 2021, Renggan Negeri Sarawak diatur di Kuching sehari itu tadi. Ngelansa pasal Hari Rabies Sedunia, Dato' Seri Profesor Dr. Sim madah pengerami tahun tu diintu cara digital beramai kejaku Rabies Fact Not Fear. Ianya genap orang uliah madah ke pasal penerang berkawal ngau igi penyakit rabies ngau cara nagang ia. Berbangunnya maya di ranau media ia madah pasal guna kerjasama Ari Malaysia Melayu. Bak negeri tu lebih lagi sidak ke bisik nupi ukui patut nemu tanggung pengawal diri nagang pengelekai penyakit tu. Again, rabies, we talk about being a responsible pet owners. You have to vaccinate your dog. You have to microchip your dog. You have to get a license so that we can track your dogs. Yeah. So in case, and that will also related to our COVID. In which you have to be responsible self-care. Yeah. And so it's quite similar because rabies is virus, COVID-19 is virus, but rabies is a long time. COVID is only 21 months. Yeah. So both of these needs everyone in Sarawak play their role and do your part. There is no shortcuts. Yeah. Nampung isik berita program Abas UKAS beramai kejaku Semara Kemerdekaan. Nyadi sebengkah hari pelasar pemadu mana nernak semangat merdeka bak dalam komuniti. Di gedung, program diatur UKAS bergulai ngapalan servis N26 gedung nyak kemarin mujur diatur bak RTC Mengulalang Simunjan. Program Abas UKASnya dipenyadi ke Pegawai Peliliah Simunjan Abdul Khalid Manap. Ngari ke Menteri Muda Pemansang Dagang Ngau Dagang Miat Ngau Jelan Pemasai Sarawak ke Mega Adun Gedong Dato' Muhammad Naruddin Majais. Kelai programnya ianya nyuak ke set kerban munuh kuman Ngau sabun jari ngagai komuniti Rumah Sembiang di Ulu Simunjan diari ke Abdul Khalid. Surat penerang, poster serta baju pasal rabies ngau SOP nagang COVID-19 belak bisi disadong ngagai Malaysia Melayu. Di Meradong, urung 50 ekor orang longgar umur. Hari 5 buah rumah panjai bak Sungai Tulai Bintangur nerima bantu pemakai nyerumbak program Abas UKAS kemari. Programnya dikemujur ke Adun Meradong, Dato' Ding Kwong Hing. Lalu yang muji inisiatif pengawal UKAS, laban udah ngatur program ngabas urang tuai bak rumah panjai. Nyak lai yang harap ke programnya agi diatur dudi ari awak kemayu agi urang uliah dibantu. Dato' Ding megak bisi nyadung poster rabies ngagai 5 ikut tuai rumah ke Bekawal. Di Samariang, bisi 360 ekonomi sekolah sekondari SMK Bandar Baru Samariang udah genap menerima 7 dos kedua vaksin COVID-19 di sekolahnya hari 4. Semua sidanya nemiak POM 4 hingga POM 5 kekala menerima 7 vaksin keterubah kena 9 September subah. Berbangunnya Menteri Muda BUPS Kepala Menteri Perkara Islam hingga DBKU Kemegak Adun Pantai Damai Dato' Dr. Abdul Rahman bela bisi datai ngabas pengawal bertujuk vaksinnya. Pihak megak di Sebuyau urun 300 nemiak berumur 16 hingga 17 tahun. Ari SMK Sebuyau hingga Raban nemiak kenadai bersekolah udah kena nerima tujuk vaksin ba PPV Dewan Pembangunan Sebuyau kemari. Tuai pengatur pengawal PPV Dewan Pembangunan Sebuyau, Dr. Muhammad Azahari Abdillah Mada, pengawal memberi vaksin ngagai semua nemiaknya berjalan memujur serta nitiah SOP keudah ditetap ke. Kuya semua nemiak datang nitiah kejam keudah dipada serta diulu ke apa indai tau ke pengibun sida. Program vaccinationnya dikemujur ke Raban Pengerja Pengawal Ari Klinik Pengerai Sebuyau serta disaup Raban Pengajar Ari SMK Sebuyau, Raban Polis Rela ngau volunteer MyVac. Ngalih ngagai berita di Serian, bisi 7 buah jematan lambung dekat digagak bas Serian, kau penerang dipansut ke Adun Bukit Semuja John Ilus. Hari 7 buah jematannya, kau ia 6 buah dekat digagak ngimbai sekolah, ngau sebuah agi bak pasar Serian.
Dulu harinya John di Sempulang Raban Bukai ngabas pengawal ngagak lampu trafik Piton ba antara serian flyover 1 ngau serian flyover 2 kemari. Yang mana lampu trafik Piton nya kena tamak ke Jalai Chunghua untuk pengguna datai ari flyover 1 atik dekat berpusin ke Pasar Serian. Kuya pengawalnya benun di Pejalai serta di Pelabat Tembuk pun bulan Disember 2021. Udahnya pengawal ngagak Piton di Kampung Seroban udah tembuk ngau udah dikena. Dikena ngujung ke berita malam tu, upis bomba ngau punya penusah Malaysia. JPBM Sarawak nangkan Malaysia Mayu patut pindah lengkas nyemak bah bisinya di bak turun peniau diri. Kenok Koderator JPBM Sarawak, Khairuddin Rahman Elias Hussain, Raban Sida Benua Matau serta udah sedia napi penyadi monsun timur laut. Dan pemindahan kita sebenarnya tadi perlu dibuat segera. Sebab kita tidak mampu macam kes-kes sebelum ini mana mangsa buat pilihan, tunggu dulu. Katanya tunggu dulu. Lalas bila dah sampai ke atap baru nak menjerit kita tolong. Jadi kemungkinan aset kita tidak boleh berada di lokasi dan kelewatan ini boleh menyebabkan rungutan ataupun ketidakpuasan mereka lah. Ini yang kita nak cuba elakkan. Yang madah bunyinya ngagai pemerintah udah nguluk ke Raban Bomba ngau punya penusah Malaysia ba program berlatih ngena kerban pengangkut marin JPBM Sarawak ba tebian Sungai Sarawak sari itu tadi. Bisik 7 buah bot di depan Raban pegawai bomba mandang ke pengelandik ba operation nulung orang tasah ba Sungai Sarawak. Ngelasa pasal program latihnya Khairuddin madah dikena nyikap balai ngau kerban ke diguna Raban Bomba maya bisi tasa. Ko Khairuddin program tu diatur sertai bak selampur bagi menua di Sarawak. Dalam program 3 dalam satu hari ini, kesiapsiagaan balai, kesiapsiagaan aset kita, pertama kali bot, enjin, keduanya kajian kawasan, seterusnya kita mengkajilah keadaan topok arus air sungai seluruh negeri Sarawak lah. Cuma yang dinyatakan semalam bahawa perlu kita buat persediaan ini walaupun dalam laporan saya stres malam mana bukanlah terlalu ekstrim tetapi kesiapsiagaan sebab kita dalam keadaan campur dengan pandemik COVID ini kita perlu beri perhatian khusus kepada perkara-perkara inilah. Bisi 37 buah bot bomba ngau punya penusah yang kawam lori kerban nak bukai bela udah disikap ngau Raban Bomba dilatih cara guna. Nak kata dulu, boleh terukas Iban, boleh ngaku simak tawil ngau bala kru buletin. Berita kesili lagi tadi berada dengan semua laman media UKAS yang kau mau portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu kita subscribe UKAS channel di YouTube. Selamat malam.